Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan, kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, Sarong marin na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ng Biyernes, petsa gisnakan bulan kan Setyembre, taong 2021. Kami liwatan sa indong makakairiba, dahil iba, Remy, Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolandia. Masiram na hapon Bicol Region, ako mampuan sa indong lingkod Joshua Martinez, ang sa indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang ini hatod sa indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, Ora mismo! maray na pagkahapon mga kaaksyon, live kitang nadadawag sa 90.7, Radyo Ragon Legazpi as in 88.7, Radyo Ragon Birak, Katsanduanes. Live na live man kita sa mga Facebook page kan minasunod. Action ko Center, Action ko Online TV. Ako Bicol Party List, siyempre pa sa Facebook page ni Congressman Zaldico. Maray na pagkahapon liwat mga kaaksyon, and syempre, mainit ang satuyang pag-uurulayan mo yan, partner. Ay, medyo pungag-pungag ka mo niyan, partner. Pasensyahan mo na ako, partner. Maray pa pa-check upan ta ka, partner. Ikaw talaga. Sigurado, partner, at maluwas sa resulta, kuyan yan. Dahil partner, dahil ka man kayo. Nadali ako, partner, kang nirup-rup ko na avocado Kaya shake. nga pero pag nagpa-check up ka, partner, iyon na yan. Dahil man, partner. Ilalag ka na doon, request ka na sa PhilHealth na pandingan ka na. Okay lang yan, partner. Kung in kaso yan ang kahagadan mo, enot ang masunod sa ika ito. Kaya nga pasiring din ni Pirmi ang kuwan ang tapukan kuwan Ay, maray na pagkahapon sa mga parang tabay niya to. Ay, wakita ko niya 1,600 viewers Oy! as of this time. And, syempre, partner, ikaw mo niya mga nagsiselebrar kan sa indang kumpleanyo. Kaya, happy birthday. Sa aga, partner, kumplianyo ni dating gobernador, dating congressman, dating Ligao City Mayor, Don Fernando Gonzales. Ayan! Happy Agayan. birthday in advance. Sa kamustabi na nagsiselebrar kan birthday, happy birthday! Binati ko na ngunyanta sa aga na kitang programa. Tama. Ay, partner! Hoy! Maray na barata. Siyempre, pwede ka mong mag-comments, pwede ka mong magpaabot kan sa inyong mga reaksyon, mga opinyon, sa mga pinag-uurlayan mini partner digdi sa programa. Isiring man, pwede ka mong magpaabot kan mga inagrangay o ano man ang mga impormasyon na mo yan indong ipaabot digdi sa tabang ora mismo. Ayan, so mga nagdihilingon niya, nagdadalan, ipaabot ang sa inyong mga comments. And syempre, may manggagalaw niyan partner nin 5,000 pesos! Yan, hulit na mo niyan, aldaw nin Biyernes!
Biyernes! Partner! Oh! Sunod-sunod ang sinasagibong inaugurasyon kan water system projects kan ako Bicol Party List. Uy, dati-dati tablet lang nag-uuran Aha, digdi. ngunyan, Nag-uuran partner. kay cash na papremyo. Mga tubig na. Ngunyan, nag-uuran kay water system. Despite kan problema kan tubig digdi sa Legazpi partner, Mm-hmm. ang ako Bicol Party List partner, dagos-dagos ang pagtataunin tubig. Sana all! Yan! Proyekto yan partner para sabi nga ni Baga, water is life. Water system level 2. Yan, level 2 partner. Pandiurag level 2. Oy, tama-tama na interview ko sa DPWH so bago. Saro yan sa mga binanggit kang DPWH na ang kapartner bingaya sa pag-implementar kan mga patubig. Iyo ang Ako Bicol Ako Bicol Party Ah, List. solar. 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 Solar Renewable panel. energy. Yes. O kaya partner, tanganing matabangan kita na madiskutir ini partner na proyekto, nagpapadagos na proyekto O ka yan, ng yan, Bicol. yan. Banggiton mo daw ngunyan supiga sabi mong mga dakula. Ayan. Mga kaaksyon, ang samuyang makakairibang ngunyan, may dakulang puso. May dakulang. Ika na. Dakula ba yan ang sabi mo? May dakulang pagserbe. Yan, ano Ah, pa? May dakulang pagkamuot sa Legaspenyo. May dakulang puso. Igalat lang ika ni Miss Russell sa kanini kumasala. Mga ka-aksyon, dahil iba partner. Oh. Ini, dati ng servidor ka Legazpi City po pa ka to sa good ngunyan. And syempre partner, pandiurag na abogado. Aha. Di ba partner? Ini, Day mo man matatawaran sa pagserbita. Siyempre, nagpunyang konsihal. Kabisado ka Siyempre, ang ang- lokal na gobyerno. correct. Ang trabaho sa... correct. Premiado ini sa bilog partner na na syudad. abogado. Pandiurag na kongresista. Oo. Dahil iba partner, ang satuyang. Day man yan magiging chairman kan mga kan komitiba duman Aha. sa kongreso Ay, kung maluya yan. correct. Siyempre, pag maluya-luya ka, duman sa Uy, gilid ka saro dapat. ka partner, Ah? ini ang nagbubusol kan reklamo sa APEC. Ay, ya, Sa ya, ya, tuyang mga ya! kababayan, kita Yan ang bilang pinakamaray. konsumidores. Partner, Sige. ako, maugma, na ipresentar sa inyo mga kaaksyon dahil iba, ang sa tuyang congressman, attorney, Alfredo Pido Garbin Jr. Para na pagkahapon tabi kong Pido. Maraming hapon, Remy, and Mr. Siram Joshua. And sa gabos na nag-aantabay, na viewers, ribo-ribong viewers, maraming hapon po sa Dahil mo inyo. napapansin, partner, Oo. maski grabe ang kapagalan ni kong Pido. Data, napapagal si ko. An ko gwapuhan, partner, dahil napabawasan. Day man gayud napapagal pa. Sabado, nagiyaon sa kwan. Tao lang ba kita, Domingo. partner? Maski Oo. puro pa paano, igwa yan yung ano. Pero, Minsan nasa Manila. Oh, Oo. pero Oo. partner, ang kapagalan na yan, bako itong pigsasabing pagal magserbe. Oo. Pagal sa nasa hawak, pero Oo, ang pero pagserbe, pagserbe, partner, day. puga-puga. Ako nga ni, pero ang pagtubod ko, si kong mas lalong giganahan mo niyan eh. Siyempre. Lalo na ngunya na may mga nagapitik-pitik. Sabi nga ni Baga, partner, kahoy, pagdakol na bunga, masira mo turutok dulon. Yan. Yan, partner. Pag-ulayan ka talaga itong pinago niyan. bata duman sa pigtatambayan ko pagkahapon, may tao duman minaapod. Day pang taram-taram parter. Ang pag-intra duman, pido. Ayan. Tapos partner, may nakulon akong nailing partner ng mga... Nakikigigan eh, so ibang mga tao May- nagkakaon. oh. Ano daw ngayon eh? May nagtatarang partner, I love APG. Ay, Ano pala ng APG? Fernando po Jr. Partner. Ay, ako na ko. Siyempre, Alfredo. Yan, Pido Garbin. Ah. Partner, tanganing matuwangan Sige. kita mo niyan sa pagdiskuter. Kumusta tabi kung Pido ining mga magkakasunod-sunod Patay na i-announce ni kong Pido system Kansaro na project? plano pa sa nang inaguranan. Ngunyan, na inaguranan na. Para mo, partner, Sige. anak ko Bicol, partner, sina Congressman Pido and Congressman Saldi, ano partner, inaugurasyon tulos. Nagbulos na. Nagbulos na. Kaya, kung Sige. pinagtabi, kumusta tabi ang sa inyong nagpapadagos na water supply system digdi sa Legazpi? Well, so water system, level 2, ini kumposo ki 71 sites, para maaraman lang kang mga viewers na spread out sa Sa bilog na anom Bicol. na probinsya kang Kabikolan. Nagkataon lang na permina-highlight sa inaugurasyon digdi sa syudad kan Legazpi. Taharani. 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 Okay. Buda, Pero, so mga kababayan niya to partner na nauugma, talagang sinda-sinda partner, talagang aramang word of mouth. Kaya sabi nga ni Kong Pido, ini partner, gabos na nangangaipo digdi sa Bicol region, bako sa nasa Legazpi City. well, tama ka dyan. Manunuturan ta, masingani duman sa Camarines Norte, na kung saan ang beneficiaryo mga ita, nagduman kita, as in Opo. nahiling na sa inauguration duman. But 71 sites for 71 barangays in the 6 provinces of the Bicol region,
na wala talagang tubig o warang connection sa tubig. Igwa kita sa Kamalig, sa Maanito, sa Daraga, when you speak of Albay Province. Igwa man kita duman sa Camarines Norte, sa Buagman duman, and then sa Camarines Sur, particularly ang concentration sa Partido area dahil talaga duman wala man kawaran kitubig. So our objective is really to provide a continuous supply of clean, potable, and safe water sa mga kabarangay ta, because we believe na if wala silang access sa malinig na tubig, then we cannot expect a healthier population. Correct, opo. Ano? So, ibig sabihin ka ni Kong, bako lang basta tubig, partner. Potable, clean, and safe water. Yes. Tapos, partner, bako lang pala talaga sa Legazpi. Na mabanggit nga ni Kong Pido. 71 yan, partner. Oh, imagine Nasabay-sabay mo yan. na pinatrabaho. Oo, bakulang pati Nagkataon lang na siyempre nainot-inot man so kwenta huraran Pati sa mga kababayan nga itong mga tribo, partner. Oo. Pinipisyaryo kan patubig kan nga ako Bicol. Nakakabalyo pa nga ni sa dagat yan ng mga tangke na yan kan ako Bicol eh. Correct. O nailing mo ito, partner, kan mga nakaaging altaw. Oo. Talagang grabe, partner, itong babalyuhon pa sa dagat, pasisiring duman, makaantos lang ang servisyon. Pero importante, partner, ining pig-tutukar ni Kumpido na pinag-inaguran, lalo na dyan sa Upland Barangay kan Legazpi. Tara mo, yan na barangay na yan, puon kan humugpa ako sa Legazpi, partner. Dahil talaga dyan ki-water system. Ibig mong sabihin, partner, puon pa kan aki ka. Oh, yan. Talagang na-experience mo na, unang araw mo na, deng tubig duman. Pigdadangog ta ka na kaito kan aki pa ko. Grabe mo. Talagang dyan sa lugar na yan, nababarita mo na dahil talagang water system. Ibig sabihin, So, partner, primero kaya- ini ko kano, ngunyan lang nakamati sinda kisiring kayo ng proyekto. Well, totoo yan, Joshua, dahil testimonya nga ni Kansarong Lola duman sa Bangkirohan Resettlement Site na kung saan iyo ang pinakainot na pinag-inaugurate ang water system na sa haloy na panahon nagtyaga sinda sa Bubon, sa Burabod na kung saan pinaglalakbay paninda, kilometrahe. And yun na nga nito ang kadipisilan. Mala nga ni isusayin ng makuapo na Daraga, Minamata, alas 4:30, alas 5 kiaga, para mas magharok. And then madiklom pa, may daradarang galon, pasiring doon. Diretso na makarigos. Kasi nang sayang hadit, dahil sa pagkarigos kan sayang daragang makuapo, baka nga pinagsiriripan pa yan dyan, o pwede pa nga malupigan. Tama. So these are the danger and the sacrifices they experience before the establishment of the water system level. So sa ngayon, dakula talagang kaginawahan. And if you talk about water, Remy and Joshua, this is a basic human right. Opo, tama. It's a human right. Water is a basic human right na kung saan dapat ang lambang syudadano magkaigwaki access sa clean. Nailing ko kung duman potable sa video, water. nag-inom ka ng tubig oh. Iyo po, ang kamarayan kayan tabi, Joshua, dahil naiinuman ang tubig ninda. Oh, Mas pati yan- si primo mo. Oo, pati si Greg. Mas maswerte nga ni Joshua sinda dahil naiinuman ang tubig ninda. Oho. Kita digdi sa syudad kan Legazpi, sa Tama. sentro. Bakal kang muna sa refilling Oo, station. tama. Digdi sa tuya, may tubig man nga ni partner, pero bako salbado. Bako salbado para inumon. Pero yan nagra-route ang boot ko, partner eh. Nata na naman. Kan palaog kaya yan, supplier na yan kayo. Ang pangako niyan, mga tugang, pagkawan, daron na mga daron, kristal, kristal. maliligo na, maaday na, kay puan, mga refilling station. Mag-unlimited ka man, partner. Duminakulon so refilling station, Duminakulon, Joshua. lugo. In fact, that is one of the most lucrative business here in Legazpi kasi gabos talaga mga nag-i-star sa urban Legazpi nag-aasa sa refilling station. Ang sulaminting digdi sa sentro kong na mapainom mo sa gripo, so mga nag-irano man na medyo buyong-buyong na. Na sinugo, dahil nang ilaw kang pitsento, kwadong ito, Pwede lang yan. dumanan sa gripo. Yan sana ang sulaminting grupo na nagiinom kan tubig Saka, sa pag gripo. linagan mo ng yellow partner, Pag medyo may tama na. Garden may mo tama na na. malalasahan talaga. So, takla. Well, Joshua, igwama na talagang titsagaan ang maating tubig. Minsan nga sabi nila, baka nga immune na kami. But just the same, ito talagang mga warang pambakal, warang budget para sa refilling station. Titsagaan talaga ninda. Oo. Ang tubig sa, maski yan, may lagod-lagod, garipig sa sara na lambaga ninda, o so iba, Oo. papakalakaga ninda. So, this is the effect of a service na failure for the past 10 years, 15 years, and nagre-resulta sa kahilangan. Because tubig, Joshua and Remy, is our first line of defense pag-abot sa kahilangan. Yan ang depensa ta. Opo. Inipalan kong na mga proyektong patubig kan ako Bicol Party List. Dahil ni-apektado kan pag-route kan apik ano. Ay tama po oo. kasi sabi mo nga ni Kasubago, sustainable, renewable energy. Oo.
And this is powered So, by... maski magburo-brown out kung diretso ang operation Basta kaya. mainit ang panahon. Tama. Solar-powered water system partner. solar water powered, solar power. And Ining mga pinag-inaguraran akong na water system, halimbawa, ining yaon dyan sa Ligasping, pinag-inaguraran mo kasudma, sisay na kaidian magmamantiner o magbabantay tangarig, mamantiner na malinig ang kapalibutan. So maintenance partner, Oo. pag-abot ka yan. well, so Barangay Joshua, Sa barangay being na. the end user, and Ramo Joshua, facility maintain dahil ang solar panel, pagpupunas-punasan sa naninda, kung sakaling may mga alpog na, to absorb Kung may the, mga dahon-dahon na. maximize the energy absorption. At the same time, ining filter, sabi ni Engineer Nards, kang DPWH, minaabot man din sa good 6 months ang 6 filter, months. or siguro, to be safe, 3 months. Pero ang maintenance mo sa nakang filter is siguro not more than 3,000 pesos. So, halimbawa, kasbago, nasa taisan kita, it benefits 600 families. So, siya 600 na pamilya, kung mag-contribu na sa ng piso kada bulan, sa Tama, laog tama. ki anom na bulan, may pambakal na sindaki Pang-maintenance. pang-maintenance sa filter. So, sipon mo ang Joshua, naiinom man ninda ang tubig ninda, libre, as in ang sa indang contribution, piso kada bulan. Samantalang kita, we pay so much for LCWD, and yet we cannot drink from the tap. Dahil they ka makainom sa tuyang gripo, but we really pay a hefty charges. And of course, itong pagbakalta sa refilling station, mahal talaga. Kung tabi sa sarong araw kayan, sa sarong area, pira po ang pigdagamang budget sa kada saro tabing area para magkaigwan ng water system level 2 ang saro tabing barangay. Well, ang kada sarong water system, kundi ako nasa sala, may naabot sa 3 million pesos. 3 million. 3 million pesos tabi. Ang approved budget cost kayan. And solar powered, ang tangke is ang laugan 1,000 liters. So talagang kung pagkabanggi din nag-aandar din nagpapump, igwa kang reserbang 1,000 liters liters. Opo, na madurar as in masupply sa kabanggihon. So, paano tabi, Congressman? Kasi aram ko tabi kung pido, kadakol ang nagdadalan sa tuyang mga kababayan na nagmamauot man, igwang iya partner ning labing man ang problema sa supply ning tubig, wala sindang makuha ning tubig. So, paano tabi ang pag-request sa ako Bicol Party List? Tanganing, suka mauotan ninda na magkaigwa man sa indang lugar. Well, yaon ang sa tuyang opisina, bukas, in fact, tambak na dyan ang mga request. And siyempre, through a barangay resolution, ang team, may water team kita, na ma-inspect, as in mahiling kung may water source. Kasi, Joshua and Remy, baka man sa nini basta-basta na ma-drill kita. May water finder tabi kayan. Kasi dakulo ng ihemplo na nag-drill sana, dahil man lamang kinaag sa tamang teknolohiya. Oo. Alagad, so, ubas ibig na. sabihon, Tapos- so expected na Tapos, output talaga. ang pag-ibo kaya kan siring kayo na water system, pati sa tubig, pigaadalan, kung Siyempre, pwede na uday. oo. Well, tama Arin po. ang pinakamaray na source kan tubig. Iyon Yeah. yan, partner. Kung Oo. madrill pa, Kung ini kung bang gaano mga- kay darong, Oo. Kung ini bang Ngayon, source nakaduang ng tubo tubig? na. Ay, day pa ngayon ako kung ata sumaray na kalidad kan tubig sa duwang tubo. Another tubo. Yan, partner. Tapos, kung ini bang tubig, may mga bakterya, okay ba Tigit sa amin yan, partner. Kaya, grabing proseso as in pagi kung paano partner Oo. kunan ang sarong water system sa sarong lugar. Other project po, tabi Congressman, kanako Bicol Party List tabi. Ano po ining mga nakalinya? So bago may nababanggit si Kung na mga tungkol sa mga edukasyon, tama? Ayan, ang aram ko, padagos ang pagtatauman nin ayuda kanako Bicol pag-abot partner sa edukasyon. Well, ongoing ang sa tuyang payout and interview sa mga educational assistance beneficiaries ta. Nainot na so ibang probinsya, rog kang Sorsogon, Masbate, Catanduanes, and Camarines Sur, Camarines Norte. Ngayon naman sa probinsya kang Albay, nagkakaigwit ang cluster distribution kang or payout and interview kang mga educational assistance beneficiaries. So meaning tabi kong so ibang na nagmamaut pa as of this time niya nagdadangog pwede pa sinda? Ay, yan lang po. Kasi Alabaw na ang pila. Limitado. Yan ang dapat na maaraman. Tapos siyempre sa mga kababayan niya, ito An talaga aram kayo ko, sa pagklase. mga Abril pa sa grabe na ang nakapila kong eh. Well, tama po kamo. And we're target siguro mga 10 to 12,000 na mga estudyante sa bilog na Kabikolan. And ang pondo ta is limited man. If you speak about
12,000, that's 36 million pesos. Aram mo partner ba ang page kan ako Bicol kadakol ang naghihiling, nagbibisita para maaraman kan sa tuyang mga kababayan kung ano ang mga pig-offer ng mga serbisyo kan ako Bicol. Kaya saro partner ang mga estudyante na talagang grabe ang kamautan. Abril pa sa na partner. Talagang yaon na sa inisyatibo na gusto na partner maka-avail kay ning educational assistance kan ako Bicol. And balik kita naman partner, ano patabi Congressman Pido ang mga pwedeng lauman kan mga kababayan nga tong Bicolano sa Ako Bicol Party List. Well, Maski na nga ni, papaabot na kung ining inaapod na medyo haranin na naman kita sa election period. Kasi siyempre, next month, parayla na. Pero dahil dyan maapektaran kung ang mga programa ka na Ako Bicol Well, Diretso yan. tama ka. So, core advocacy ta sa edukasyon, salud, infrastruktura, agrikultura, pagtaok mga livelihood trainings and programs, sa pagpromoter sa turismo, as in sa pagprotehir sa environment, ito mga environmental programs, para gustabe yan. Alagad susato naman advocacy para sa mga konsumidores, pinuunan tayo di sa LCWD, as in pinadagos ta sa APEC. Kung yung pinaghihiling na naman, Joshua, may dakulaon na naman na issue. Kasi so TPBAC na nagre-recommend sa board kang Aleco, ang pinagre-recommend ninda na magkaigwada ki competitive selection process, alagad, single nomination sana. Ang gusto sabihin, Paano saro, magkaigwang competition Paano bro? magkaigwa kung saro lang ang bidder. Kung saro lang. So, bako, Dapat sana done deal na partner. so di ba maanomalya? Oo. So iyan tabi ang nakaabot sa tuyang impormasyon as in dokumento na hali mismo dyan sa laog na pinag-provide sa tuya kan reliable source na talagang makriar Isipon mo naman kung- ki anomalya. Isipon mo kung kunwara ka, dahil maaraman kan mga albayan Iyo, tabi. na may mga arog kayan. Iyo Sisi tabi. ang makusog ang both partner. Kaya dakulang pa sa salamat kita bilang kitang mga konsumidores kay Congressman sa Alfredo Garbin. Tayo siya partner din pigsasabi na dedikasyon na maaraman as in itong pigsasabi na bilog ang sa iyang Pero arong nga ni kan sinabi bilog ni ang sa iyang decision partner. Kang na-interview ko, bako man lang puro pagtuyaw ang pigigibo ni Kong sa APEC. Takan sarong aldaw nga ni, inumaw man ni Kong. Sabi niya nga ni Takan Baga mauran partner, na medyo may bagyo. I have nothing against Mauran na may APEC bagyo. itself. Dahil man nag-brown sa APEC. Dahil man maganda siya talaga kontra Ayaw. sa APEC. Dahil bako man talaga support. So serbisyo An pa para kayo? sa mga tawas ng konsumidores. So ini hiling-hilingon tayo ni Joshua, no? Because I think this is immoral and bordering to illegality. Pinag-aadalan ta sa dokumento na tinao sa tuya kan sarong reliable source. Kung nata ang mga representante kan TBCAB na itong the-draft kang terms of reference kang competitive selection process, nata nagre-recommenda sinda ki single nomination or saro lang ang i-nominate para makapag-entra sa competitive selection process. Hayan ang competition duman kung saro lang ang ma-entra. Joshua. Correct. Garo man sa na partner na, sagin man sa nang ipapaagi sa arugan, pero done deal na. Pero dahil mag-aditan mga miyembros konsumidores kan albayano, tayo ni pinuna na ni Congressman Pido Carbin, sigurado may kalalagyan ini. Oo. Pero partner, bago tabutasan si Congressman Pido, nagpapasalamat sa mga kababayan nga itong mga na-stranded duman sa may Matnog Port, sa Ako Bicol, so tinao, na pagkakan, while nyaon sing duman na-stranded. Sabi nga nini, nadakulang katabangan sa Ako Bicol, patunay yan tabi Congressman Pido na ang Ako Bicol subot, kaito pa man, sagud ngunyan, dahil nakakalingaw sa pagtabang, lalo na sa mga stranded na drivers asin pahinante. Well, tama ka dyan, Remy. Siguro, they nakakalingaw kung sa inagpoon. Ako Bicol started with, serving and catering for those victims of calamity, including those stranded individual sa panahon kang kalamidad. So, Joshua? Si Joshua, aram ni Joshua Ay, kasi nagpoon from sa the very kalamidad. start, kaiba mi pa si Joshua Keto. Suminikat kung ang Ako Bicol dahil sa mga kalamidad na nag-agi sa Bicol, lalo na Suriming. So, Riming. Pagkatapos Suundoy naman sa Manila, nagduman kita. nagsaklulo na duman so Lalo na Ako partner, Bicol. so mga gulping, mga nakahandusay na mga, or nakaulang sa tinampo na mga Di ko kahoy, aram mga kung talagang Nakasabay yan ang si Ako Bicol. Joshua duman sa guesting sa Wawawi. Adi ako nakasabay kung napasabay ako duman sa grupo, napasiring kami duman sa Laguna. Duman sa kuyan, Na iba partner sa sa- Los sa Baños, imong Baha. direksyon. Dahil kami nakabalik na. Dahil na kami nakasabay duman sa Opo. guesting sa Kung Wawawi. baka tabi kung pito, igwa katabi nin mensahe para sa tuyang mga kababayan, Ligaspeño, Bicolano, go ahead po. Well, so water system na dako naghahapot. Natangaya na highlight lang ang Legazpi. It's because it is the one that being covered when it comes to inauguration. Pero just the same, kang naginaugurar kita duman sa Daet, asin ma-inaugurar kita sa mga masunod na aldaw sa ibang munisipyo, Arugan Daraga, asin nito, asin duman sa First District, kang Albay,
And then duman naman sa Camarines Sur, it will also be shown to the public to, just convey the message that we're doing this for the entire Bicolanos. Ayan, maliwanag partner ha. Ano Bako man lang ang- para sa mga Legaspeños alone, kundi Ano man ang Bicolanos. mensahe mo kung duman sa mga nasa sabat kung sige ang taram na pido. Oh, ayan partner sa Daragayan. Sa Daragayan. Sa Daragayan, partner. Oh, ibig Igagana sabihin, ko rin- Bakulang Legaspi, Ay, Daraga, Bicol At Wide. Bilog na Bicol. Ano kung ang mensahe mo duman sa mga nasa sabat ko digdi sa Legazpi na sige ang taram pido. Pido, gusto talaga ikurahaw ninda na para sa bagong Legaspi, Pido, Garbin. Well, siguro may pinagagalingan sinda and speak about Bagong Legazpi, which is our brand today. Siguro ang pinagtataram nila, Bagong Legazpi na makater duman sa mga serbisyo na napabayaan, na haloy ng panahon, arog kang tubig, asin kuryente. Bagong Legazpi na, kumbaga, may puso sa mga kasaradayan, asin day sa napag-impunir kay Harlalangkaw na buwis, tangani makakolekta ki buwis. Siguro Bagong Legazpi na mahiling sa pangangaipo, asin baho sa napagpagayon ka mga lugar, kundi so basic needs and necessities. Bagong Legazpi na ang liderato hali sa baba, pasisiring sa bottoms up approach. Kumbaga may konsultasyon, asin participative, hali mismo sa barangay. So this is the meaning. Kaya siguro Joshua, ito mga nagdataram na pido, baka araw ito ang sentimento Oy, bakulang partner sa Legazpi na Pido. Sa iba. National partner, sabi nga ni, #We love you, Pido. Oh, di ba? Nahilig nito partner sa social media, #We love you, Pido. Ayun Oh, na. kaya, yan partner, masasabi mo talaga na bakulang naman din sa Legazpi or sa Bicol, bistado ang sarong Congressman Pido Garbin, kundi national partner. Kuya Kasi niyan yan, si pag Kuya. serbi ka na ako Bicol, talagang mailing mo. Sa maski sa Manila, partner si Kung Pido, darling of the press yan eh. Sa mga interview na, mo humahataw yan eh. Ayan. Ibig sabihin kayan, partner, maski si Isay man maghapot, patao ang Yeah. sarong Congressman Pido. Ayan. Kaya partner, Oh. maraming salamat tabi Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. sa imo tabing panahon asin oras. Mabuhay ka tabi. Salamat Remy and Joshua and so Chairman kang Bicol Party List, papaabot ko yan na hapon para siya man pangenot sa paginagurar kang at sa tuyang mga water districts or water system duman sa Daraga, asin sa iba pang lugar tabi. Si Congressman Elizalde. Ayun! Ayan! Welcome so, home! ibig sabihin, partner, Welcome back, welcome home, nagtutuwangan Congressman Salde. talaga ang duwang congressman kanako Bicol Party List. Kaya, ayan, mga ka-aksyon, nadangtangon niyan si Congressman Pido, ang mga programa na padagos na pigpapautog kan ako Bicol Party List. And abangan man kan mga kababayan tata, so bago sa mga nailing nindong mga video so sa Legazpi Daraga, abangan man nindo sa video kan mga pinag-inauguran asin pagpapabulos kitubig sa iba pang mga lugar kan Bicol Region. Correct. Walang partner pagpapabulos kundi pagpapabulwak. Yes. Nin malinig, asin inumon, asin salbadong tubig digdi sa Bicol Region. Sa samuyang pagbabalik, may tatawan kita ning asistensya medikal ang tabay sa nakamo mabalik pa ang tabang ora mismo. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Mga personalidad na mapapasana all ka. At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita.
pala si Alfred Lindon, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Trito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Trito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Trito Diaz Sorsogon. Naklaro po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, party list, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat nun po sa indong kooperasyon na tamang kamuligdi pagtanong kay mangroves, dito sa Barangay Diamante. Salamat nun po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gungunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satunyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa! Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo, partner! Oh! Beltada kita sa tuyang programa, partner. May nagpapabati muna hapon ni ng Remy. Pabati man tabi Asaliero family Buda Golondrina kang Maroroy Daragalbay. Nakantabay na maray na pagkahapon. Siyempre, Oy, ang kay- number 1 tang parantabay si Aimee Cantaplacon. oy, maray na pagkahapon man sa imo tabi, Ate Si Aimee. Mark Antone. Ate, kan ayan. nakantabay man. Maray na pagkahapon man sa imo tabi, Kuya Mark. Siyempre, partner, sa mga parantabay niya itong security guard na nakaantabay man dyan Sabi sa digdi. may Metro Bank. Maray na hapon. Sabi ni Aimee, ako number 1 fan man kan AKB, magpun palang AKB hanggang ngunyan, walang magbabago. Sabi ni Ayan, Aimee. salamat po. And syempre, partner, dagos kita sa pagtabang ngunyan na pagkahapon. May makakaibahan kita ngunyan, partner, na mahagad ni Sige. asistansya or ayuda sa Ako Bicol sa tabang ora mismo. Maray na pagkahapon, kaibahan ta ngunyan si Cherry Marchan. Maray na pagkahapon, tabi, ma'am. Maray na hapon din po. Opo, kaganda-ganda ni ma'am Taga Cherry. sain si Manay Cherry? Sa banyo po, sa Albay. Banyo Banyo, Carligas. Barangay 7. Barangay 7 po. Opo. Dyan sa may Pirang dating taon ka na, LTO. Manay Cherry? 47 po. 47. 47. Pero garo 37 lang ano? Salamat po. Yeah. Ate, ano po ang trabaho? Sa Sunwest po ako, compliance po, associate. So ngunyan po ate, ano po ang rason kung natayaon ka po digdi sa tabang ora mismo? May bukol po kaya ako sa dudo na nagparadakula na po, big biopsy na po. Mag-alat ko lang po sa result kang biopsy for operation pa ako next week po. Yun po ang pigaagad kong tabang po ta. Turudakula po sa kaipuhan para sa operasyon. Pera po ang magagastos mo para sa Ang operasyon. preparation ko po, ano kang doktor, mga 200 po. Oo. Okay, Perang kaya taon mo na po yan ate tigmamati. dahil pa man po, kang mga January ko pa lang po ini na, may Ngunyan na saday Enero. lang, saday na buko May lang po. nakakapa ka. May nakakapa ako. Dahil ko lang siya pansin, kasi ko okay lang siya. Nung mga July, bigla na lang siya nagdakula, tapos nagparakulog na, duman na ako May pamilya ka na, Manay Cherry? May aki pong saro. Sarong Si Mister po. Ay, single mom po. Single ma'am. Opo. Sige lang, day po yan dapat maging kaluyahan. Ano? Opo, Ang opo. importante, suaki. Pero ngunyan nakakapagtrabaho ka, mama po. Ungunyan po, dahil mo na ako nakatrabaho, mga 1 week na po akong leave. Siging kulog, di ko Kasi na kay kaya. Puhan naman talaga ng complete rest. Oo. Kasi syempre, in preparation para sa sabi mong operasyon. Opo, Oo. opo. So, ano po ang kahagadan mo? Ano po tayaong kadigdi sa Yun tabang po, ora medical assistance po sa bill ko na makabawas, na tadakulaon po din na kung ang trabaho, di no work, no pay. Opo. So ayun, So, ano ko. nakapa-check up ka po. Tapos, ano sa imo kang doktor for operation. Opo, tagaipuan ba maali sa bukol, tapos nagsisuspect sinda na it might be cancer.
Kaya doon po maaraman sa biopsy kung talagang cancer siya. Pag ano po kaya, kung gusto ko na po kayang operahan nga ni, kaya lang sabi kang doktor, deda mo na operahan ta. Atong sa biopsy, dapat kung cancer, nagkalat na, bako lang subo ko lang alion, kundi subuong dudo ko. Para di magkalat. So, kung may cancer man siya. Sa araw kayo na sitwasyon, te, masakit. Siyempre, nag-iisip ka kung ano-ano pwedeng mangyari. Saan ka po naguhugot ng kusog? Nagugod akong kusog siyempre sa may kapal. Sa Diyos sa tayo man lang baga ang talagang sandigan tayo. Nga ni na-bless ako ni Lord na answer sa prayer ko na may matabang na mga arog kainin. Unexpected ko na may maarog kainin ko. Ay, bigla nagduman sa arong. Tapos yung nag-ano ako na sa action, pala madigdi. Maduman ako. Bigla ako, interview na ako. Tapos malos da ako sa arog kainin. Sabi ko, Lord, thank you. Blessing mo ini. So, garo, dinara ka ni Lord. Iyo po, opo. Sa tawo or kaya sa organisasyon na matabang. Matao sa imo ni pag-asa. Opo. So, makusugte ang paano mo na talagang mararahay ka? Opo, siyempre po. Tapos siyempre, suaki ko. Tapos yun, may matarabang sa kuya. Kaya kusog ko talaga. Pero anong edad ka na kay mo, ate? 9 years old 9, po. babae. Babae po. Oo. Kung may mensahe ka sa iya, ate, ano po ang mensahe mo sa imong aki ko po. Kasi po, palabaon ko po ang aki ko. Kaya gusto ka nagalaban ako. Miski sakit ako kikulog. Kung sinawaran ako pero so aki ko bigailing ko. Sabi ko sa aki ko, I love you baby. Kaya puan lumaban si mama para di ako mawara sa imo. Gusto kong hanggang pagdakula mo mataba mas maagap subaybayan ta ka pa, mag-guide ta ka pa. So duman ang fear mo, ang fear na side mo duman na gusto mo talaga hanggang magdakula so akin mo kaibahan ka. Opo. So pag babae baga mapapagal pag di bako mama ang nag-aalaga. Opo. So maski gwa kang kamatayan, tinailing ko talaga sa imo na an smile mo may darang pag-asa. Ano po ate? So ate nakaantos na tabi kay Congressman Saldi, kanako Bicol, an sa tabing kagadan na in terms of medical. So yaon di partner kapot ko na. Sige. So ate maray na bare tabi an sa imo tabing kung sa ka tabi ate gusto magpa-opera. Sa Tanchuling po, diyan po duman ang doktor ko so sa Tanchuling po kasi po duman po sa oncologist ko tapos po surgeon. Opo. So duman talaga. Opo. So duwa kaya digdi ate ang pigtao sa imo na assurance ni Congressman Saldi kung gigibuhon sa pribado. So that is private yang Tanchuling. So itatao tabi isa sa imo an asistensya, financial na asistensya sa tabang kang DSWD asin sa Ako Bicol Fund. Ayan po kaya ating ali sa DSWD, hali man iyan sa Ako Bicol Fund. So pundo hali sa Ako Bicol itatao tabi para sa imong operasyon. So ibig sabihin ate, dai ka ng kahandalan pag-abot sa mga expenses, bayadan sa bulong, sa pagpapa-opera tabi dahil tatabangan ka na Ako Bicol sa paagi kang DSWD. Apo. Kung in kaso man tabi ate, nasa sa imong doktor gibuon ang operasyon sa Laogan BRTTH, gabus tabi na bulong man, gabus tabi na gagastuson sa Laogan BRTTH, sagot man yan kan Ako Bicol Party List. So dahil ka ng kaandala na sinisipon ate. So iyon na lang po ito, dadagdagan mo na sa imong pagpapangadji na anuman ang mangyari sa operasyon, maging salbado ka. Ano po ate? So ano tabi ang mensahe mo ate kay Congressman Saldi Ako Bicol? Salamat po Congressman. Binatouch ni Lord na naging paagi sa iya na matabangan po ako ang nangangaipo ngunyan at sa mga tao pag nangangaipo. Maraming salamat po. So syempre ate, dahil sabi mo nga ni nababanggit mo partner na di ka nakatrabaho ngunyan. So syempre apart So, partner? Oo, apart kang piga problema mong pangbulong, ining papaabuto ng operasyon. So pangkuro-konsumo. So pagkuro-konsumo pang oral daw. Ano ate? Nata partner pag bigbabanggit mo ang pagkuro-konsumo diretso sa Syempre pangkonsumo Nata pagkakan. di iyan sana nagkukonsumo? Di, syempre, ano yan, ang primary. Mamalisanta ka kayan kada bis na pigbabanggit mo ang term na konsumo pasiring yan. Iyo, dali man pwedeng sumagas sa kagapo mo. Ang konsumo pasiring di. Di, iba man yan. Ano? Pasok, Princess. Pasok, Princess! Ini po, ate, maski puro papaano. Si Princess ang pag-asa igwa kan mga kanin. konsumidores. Ay, food pack.
Ayan. Yan. Si Princess ang taga-asikasukan mga Unicorn si Moderes. Oo, nauugma ko ate talaga naiiling ko sa mata mo na may pag-asa kang nakuango niya na pagkaaldaw sa tabang ka na ako, Bicol. Ano talaga ako, na-bless ako. Paglaog ko pa. Opo. Ay, ito ate ha, ini po ang ate ang pangangaputan tabi nindo na ini po patunay na talagang dire-diretso ang pagtabang tabi isa sa Indo hanggang sa maoperahan katabi sa tabang kanako Bicol Party List ni Congressman Saldi. Ano po ate? Hagad mi po ang sa imong kamarayan. Ayon. Sa samuyang pagbabalik, mapaura naman kita ng tablet, ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang ora mismo. Wala ang water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kumisa nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kumisa nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ng tubig po ali po sa ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin. Dakula na ang sambuyan ko mahiling na kamo magma kamo salamat na ini kakulang benepisyo with this blessing, with this testimonial sa mga sa mga nailing mas lalo kami maigos mamatawag ako sa tubig na ma-realizar mamatawag ang para po maikot we want to focus po and hindi po aluminang vision. Ang presenting sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisipon na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang ano mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ano na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na day kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malinis. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ni ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mga proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, padagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaonan sa muyang pasasalamat Elesalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po.
pasyalan at lugar na mapapaabida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita. Nagbabalik ang tabang Ora mismo. Ayan. Kig-kig is the... Kikig Factor. Nangaling sa mga natutulog dyan ng mga katawang lupa ay magising na. O partner, ngunyan, kasubago, nagtao kita niyang tabang, ayuda medikal. Ano tarayo ka? Pag nagpapasiri ka, di medyo marayo-rayo akong dito. Simple lang ini partner. Rest assured, na dahil kita ng COVID. Partner, ngunyan na hapon naman, makakaibahan, tangunyan na hapon, si Raymart Nara. Ang sa tuyang maswerteng tablet winner sa ating episode. Maray na hapon. Maray na hapon po sa inyong gabos. Kumusta ka? Alam ko na, partner. Mabuti naman po. Ang pangalan niya si... Raymart Nara. Raymart Nara. Uy, Raymart, tutuan ba rita na saro ka sa talagang pinapabantayan kan mga taga-DNR? Oo. Mga... Na dapat day ka maputol. Iyo. Diba? Matibay po yan. Pambansang puno. Day ka gibo na Ay, uring. kahoy. Pambansang kahoy. Nara. May nagprobar naman sa imo, nagibong kang uring? Ay, hindi. Iba kasi ang pambansang puno at kahoy. Ang pambansang puno is mangga. Koko. Nagkagulo na, ano? Magulo Hindi. ka, partner. Pambansang puno is nyog. So, pambansang kahoy is nara. Yun. Pambansang prutas is mangga. Alright. So, Nakuha mo. Ayan, nakuha. Check. Kumusta ang buhay? Mabuti naman po. Ipakonsuloan ta ka lang, tas subago pigiling ko, pigninervyos ka eh. First time mo sa television? Ompo. Ompo. Taga saan ka, Raymart? Sa Donsol, Sorsogon. Donsol, sulagbiyahe ka pa pasiring digde. Sisikaibahan mo. So, agong po sang tugang ko. Perang oras, so biyahe mo? Kusod na oras po. Saan ka po sa Donsol? Nagmotor lang po. Saan ka po sa Donsol? Donsol po. Sa Donsol sentro? proper. Ayun. Perang taong ka na, Raymart? 20 po. May boyfriend, may girlfriend na? Wala po. Study first. Study first. Pero may mga inspirasyon. Yes po. Sino? Secret. Sino sila? Babae? Both. Both? May babae, may lalaki. Okay, tama yan. Tanganin idong reservation na tiga-apod. Oo. At least naging totoo siya sa diri niya. Yes. Di ba? Kasi, pag parang taguon mo yan, day mo aram, nangunya na panahon, ang mga siring sa imo, iyo ang mga nakakatawang sa pamilya. Oo. Bako lang sa pamilya. Sa komunidad. Bako lang sa komunidad, pati sa kinaban. Yan, di ba? Yes po. Talented ang mga arog mo. Pag nagtapos na magklase, ano ang gusto mo maging? Gusto ko po maging English teacher po. English teacher. Okay, bueno. Okay. Partner, at ang paborito niya subject, English, saka gusto niya maging English teacher. Sige daw, mag-uron ka mo, partner. Alright. English. So, what is our lesson for today? Our lesson for today is all about giving ano ba? It's all about mathematics. It's all about introduction to linguistics. Introduction to linguistics. Arong na lang kayo ni partner. Ining proseso kan interview, pag-apunta sa hanggang sa pagtaw kan tablet, mag-English na ka mo. Okay, proseso partner. Hain ka dyan. Yan. Sige. How old are you? I am 20 years old po. Where do you go to school? I'm from Daraga Community College. What year are you? A freshman student po. Fresh. Oh, ikaw A naman. freshman. Tingin na, ika na. Tinawang kita ka nakipagkakataon. If you were given a chance to win in this contest, iba na, pang Miss Universe na. Sige. What is your advocacy in life? To influence the youth to ano ba? Sige lang, isipon mo. Wara kang kahampang.
Oh, ikaw daw partner, naiintindihan ko, talagang kikulbaan ka, no? Kikurap ka. Okay, at least, ano ang sa imong advokasya sa buhay? Sige na lang, bikulong ko na. Ang advokasya ko po is makapagtapos lang po sa pag-aaral at maiahan ko po ang aking pamilya sa kahirapan. Ayan. So, yun yung partner. Yun. So, paano mo naaraman na nanggana ka ng tablet sa mga nakaagiming episode? May nag-mention po kasi ako na yung nanalo rin po dito. So, epektibo. So, mga naging mechanics. So, gaano ka-importante sa imo ining tablet? Importante po ito dito po gamit po sa online class like for sa video, pag-gibos ang video, research paper. Ka, ngunya na online class? Opo. So, connection po. Tapos sa load. Sa load. Pero ano pigagamit mo? Sa cellphone po nung tagang ko. Nagsusubli ka. Pero ka mo magturugang? 8. Pampira ka? 7. Pampito. Mabinino. Matindi si Papa. Anong trabaho ni Papa? Proud fisherman pa ako. Proud fisherman. Yan magayon, Okay. partner. Nabanggit mong proud fisherman as si Papa mo. Ano ang mga sira na nadadakop ni Papa mo? Minsan po, kadakulan po kayo po dyan sa Donsol is Sorsogon. Ay, Sorsogon. Lawlaw. Lawlaw. What is lawlaw? Ano ang English kang lawlaw? Hindi ko po alam. It start with letter H. 3 letters din. English ang lawlaw. Hip-hop. Nakakuha ka naman, ha? Paano? Lawlaw sa pantalon. Ano ang hip-hop? katangian ng isdang lawlaw na wala sa ibang isda? Maano po? Matinik. Aside sa matinik, hindi nawara sa sangimot po ang Hindi na parong. wara. So, dahil ialon. Yaon lang dyan. Mas So, ang lasa, yaon pa. Susulangsa. Opo, sulangsa. Hindi nawawara sa ngimot ang Hindi lawlaw. na wara sa ngimot si Lawlaw. So, dahil na ialon, partner. Di balitaw, tanay ni partner kung saan kitang lawlaw makabot. Ay, Congratulations! Yan, ang sa imong ginanahan sa mo. Ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Ang lawlaw pala, deep body sardinilla. Deep body Sardinilla brachysum. Brachysum. Scientific name. Lawlaw. Sometimes it's spelled L-A-O. Sometimes L-A-W. Thank you po dito. Yaw ka papalan. Yaw ka papalan. Sige. Ayan mo, tanganing makabutan mo. Ayan. Nagpasalamat ka? Nata, sa'yo mo yan. Sa Legazpi partner, may ibang apod sa lawlaw. Ano? Beltran. Naisingit mo? May ibang apod nga ni kaya. Tama. Bala ka na kung gusto mo ito maging malangsa o maging matunok. Congratulations! Ano ang mensahe mo kay Congressman Saldi? Regalo yan sa mo. To Congressman Zaldi ko po, salamat po sa binigay niyo pong tablet. And this tablet po will help me to my online class po. And I hope na sana'y naway marami pa po kayong matulungan ng mga estudyante na kapos sa buhay po. Ayan. Oy, ano ang mechanics para mangga naman sa mga kaparehas mo estudyanteng mga taga Dunsol, mga taga Pilar, kung sain pag lugar? Just simply follow the mechanics po, which is the comments why Action Co Center choose you to be one of the beneficiary of this brand new tablet, and at least mention three friends of yours, and don't forget to to hit the like, the follow and the share button. Thank you po. Akala ko may notification bell. Alright! Congratulations, Raymart! Nara! May nanggana na ng tablet! May manggana na naman! Diba? Ganyan, partner. Pagpapadaba ni Congressman Saldi Canaco Bicol sa mga estudyanteng Tios. Mga Bicolano, i-Bicolana, sign man kayong parte kang Congratulations! Ang sa Bicol. tuyang tablet winner ngunya na pagkaldaw siya si... Rins Ugis Palacio Binalya! Ulit mo na, partner, sa tuwing nakainot ng pangaran. Rens Yan! Rens! Ugis Binalya! May sarap pa na sa ta. Ayan, congratulations Palacio. kay Rens Ugis Palacio Binalya. Ang sa iyang naging mensahe, good afternoon po sa lahat, lalong-lalo na po kay Congressman Saldi ko. Ako po si Rens Ugis Binalya
Nakatira po ako sa Ungo, Ginubatan, Albay. Unggo yan, partner. Ha? Unggo. Unggo. Sige, Unggo, Ginubatan, Albay. At nag-aaral po ako sa Malipo National High School. Incoming grade 12 po ako. Sana po mapili nyo akong manggana ng tablet para po magamit ko po sa pag-aaral ko. Isa lang po kaming magsasaka. Di mo pag isa lang po. Kami po. Ay, magsasaka. Hindi kayo isa lang na magsaka, marami tayo. Yan. Mali naman yung... Huwag mo lang ilalang. Mali yung term na ginamit mo na isa lang kayo magsaka. Oo. Marami tayo. At broken family po kami. Hindi po kami makabili ng cellphone dahil po mahirap lang po kami. Nanghihiram lang po ako ng cellphone sa aking kapatid tuwing kukuha po ako ng update sa school. Sana po mapili po ako. Inanapi. Inaapi pa po kami ng pamilya ng aming ama. Sana po mapili po Ay, ako. matindi ang Salamat pinagbubutan ka po. ni. Inaapi ka. Kung may reklamo ka sa pag-aapik sa imo kan sa imong Pamilya. kan sa imong ama, pasiring ka dito sa muyat at tabangan may ka kung paano mamatian kayan mga nang-aapi sa saindo. Oo. Kuha na yan. Matay ko ning lesson niya. I-action ko na yan. Correct. Ikaw kami Pero- dining abogado na matabang sa imo. Ara mo bu tabi ining nanggana si Renz, kung inaapi ka ang pinakamagayon na revenge, mag-adal ka din maray, Ayan. magsikap ka na magtagumpay. Ipailing mo sa At sainda. pagdating ng araw, yung mga nang-aapi sa'yo, tulungan mo. Ayan. Ano ang pinakamalupit partner na pagbalos? Pag tinabangan mo sa mga nag-iiwal sa'yo mo. Makulugo sa buot ning the partner na iyo pala inisutawong piga-api mingunyan, iyo ang nakatabang. Uy, Tiyo! Kumusta ka na? Yung baga namin, uy, une! Maski pig-api-api ka. Sa smataram Uy, Katiya, kumusta ka? Une! Oy, pasensya ka na kang panahon. Ay, bay, nagkaantayo. Dahil ko na nga naramdaman mo. So yun, ito ang Yan, bakulog pinakamaraming. na revenge. Pero at least nakatabang. Kaya magtapos din pag-adal. Muna ako may reklamo, partner, na talagang kinakaipuhan, pasiring ka digdi sa samuyang opisina. Ano, partner? Yan! Alright! Renz, may makontak sa imong staff kan Action Call Center kung paano mo maklaim ang sa imong brand new tablet. Partner! Sa samuyang pagbabalik, maparapol na kita! 5,000 pesos! Ang naganaan mo yan! Yan sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonusir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Mga pasyalan at lugar na mapapa-abida ka. Mga pagkaing lasang pahingi pa nga. Pahingi! Mga personalidad na mapapasana all ka. Sana all! At iba pang kwento sa Bicol nyo lang makikita.
pala si Alfred Dungdung, 34 years old. Maraming salamat po kay Congressman Saldico, tapos kay Congressman Garvin sa pag-sponsor nyo sa ganitong event. Malaking tulong po dito yan sa amin sa Prito Diaz. Ako si Ramer Dereliat po. Salamat po sa Kubicol, Party List, nagdigdi po sa Samuyang Banwaan, ang Prito Diaz. Salamat po na nakatabang po sa Muya Digdi, ang Party List Kubicol. Ako po si Leon Durba, taga Maningkay de Oro, Prito Diaz Sorsogon. Naklalong po, pasalamat mi na nagdigdian ako Bicol, Party List, asin kay Congressman Pido Garbin, asin kay Saldi, Congressman Saldi ko. Salamat po sa indong kooperasyon na kamang digdi pagtanong kay mangroves, digdi sa Barangay Diamante. Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po ulit. Mabuhay po kami. Puun kaidto sa Gudgunyan, padagos ang pagsuporta kan Ako Bicol Party List sa edukasyon. Yaon ang educational assistance sa mga nagkaklase, pagdistribuer ng mga computer sets sa mga eskwelahan, pagpapatugdok ng mga school buildings as in multi-purpose buildings, pagdonar ng mga libro, ayuda sa brigada eskwela, asin pagrekonosir sa mga matitibay na estudyante. Yan ang satuyang sa diring partido, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa! Balik mga kaaksyon, ang tabang Ora ora mismo! Oy, happy baptismal sa baby ni Kim Aljon Punyado kay baby Kiara. Ayan. Kiona. Ay, Kiona. Sabi ko pa sana, ikaw talaga. Baby Kiona. Ayan, baby Kiona, cutie-cutie. Aram mo, partner, masama ka palang sinisipon eh. Nakakalimutan ko ang mga Marami kang bagay-bagay. mga nagbabago sa isip mo. Napiktaran sa imo. Pasensya ka na, partner. Napiktaran sa imong memory bank. Panapanahon lang yan. And syempre, Oh. oy, happy watching man. Shout out kay Paul Lodronyo. May bago siyang sapatos, partner. May bagong tapatato si Papa P. Ayan. Papa P, sana all. Ano ang sapatos niyang bago? Mahamot man. Oh, ano ang brand? Rambo. Ngunyan, mga tugang, mapili na kita kan sa tuyang maswerte. Ayan! 5,000 pesos! Sa mga winner! nakakabay tabi dyan, abang-abang na kamo, baka sa Rosa sa Indo ang maswerteng winner mo niyan in 1,500 pesos! Regalo po sa Indo. Ayuda po sa Indo ni Congressman Saldico. Ayan, 5,000 ang Congressman kan ako Bicol na may bulawan na puso. Ayan, kaya karaputan na tabi nindoan sa inyong mga cellphone, sa mga nagpaabot nin comments, takabali tabi ka mo sa samuyang parapol gunyan. Alright! Maiwagang Maleta! briefcase! Maleta! Maleta! Paso! Ayun. Ulo lang ang nakikita. Oo, dapat nagbabayli din, partner. Natagaro magabato din eh. Natagaro din. Magabato, partner. Oo. Tabang. Oy, 5,000 mo yan ang gaganahan, 5,000. Alright. Asa yung sugarapon? Atay ni partner, advance Merry Christmas. Ano pa Ganap yan? ko sugarapon. Ano yun eh? Kaysa ini. Asa na yung garapon? Atay nita may linsa pa din. Linsa! Oy! Gararam ko ang tagsaniri ka ni. So, nagkasya ini dyan, partner. Grabe. Nico, Laukan ko na. sa'yo mo na ini. Grabe yung laugkan bag na yun eh.
Mga ka-aksyon, an sa tuyang tinanghalan, tawag ng tanghalan. Nawawara sa garapon. Oh, kapartner, ini ka ito partner. So, talaga. Baka yun na yun na. Pista na. Garapon na yun. Ay, tol! Ay, partner! Jesus, kaya palang magabaton! Kaya palang magabaton! Isprayan ta ka, partner! Woo! Nagmumukha ng ipis. Nagtago ako eh. Dili ka. Ano ni, mapalugaw ka? Mapalugaw. Oh, baso, Ano pa? disposable. Ano pa ini? Grabing laog kayo ng bag na yun eh. Dahil nang bago pa ka ni partner. Ano ini? Pag 5,000 pala nang ipaparapol, mahirap ano? Pag 1,000, medyo Madali lang. diit sa ng laog at bag. 5,000. Pag 5,000, mahirap pala hanapin ang garapon. Iso. Oh. Kung ano. Grabe, rarumon. Oo. Ay, so ano ka ni partner? Oh, so Ay, sa wakas. Nakuha ko din. Rarumon. Wala na partner, wala na. Wala na. Naubos talaga bago sulog ka ni. Oo. Isus. Kumusta man sa spray? May nag-spray kiipis. Malag daw kung pagkuhan sa dungo. Chungki ka. Chungki muna si partner. Partner, nakabawi manggirari ako. Nakabalos. Oh, partner. Okay! Oh. 5,000 pesos. Bunutin na natin. Siniko. Ito na. Ayun na. Numero. Sus. 0907 Rinuluya akong electric pan. 0907 145 145 8956 8956. mula sa lalawigan ng Sorsogon. Si Mary Ann. Marian! Walang apelyido. Warang apelido. Ang pangalan niya, Mary. Wala As siyang in Merry apelyido. Christmas. Mary Ann. Mary Ann. Ayan. Yan. Maraming na pagkahapon. Hello po. Hello po. Hello? Mary Ann! Sabi niya, hala. Mary Ann. Yes? Si Mary Ann tabi ni. Opo. Oh, Mary Ann! Po. Ano po? nag-ano ka? Wala man po. Kailan po? Kaya ano po, taga-sain ka ba? Taga Burabod po. Burabod kan? Burabod po, Sorsogon. Sursugon. Diyan ba sa Burabod, Sursugon? Grabe ang Burabod nin tubig. Mary Ann, may boyfriend ka na? Wala po. Agom. Agom. Agom po. Igwa. Pera. Opo. Pira. Wala. Pera naki. Pira naki. Dua po. Dua. Oh, ano ang pinagkakakitaan mo, tabi? Ano ang Anong hanap pinagkakabisihan? Wala man po ako ng trabaho. O si Agom mo? Oo. Si Agom po na sa Manuka nagtatrabaho. Sa Manukan. Anong pigigibo? Nagbibilang ng mga ipot. Anong pigigibo sa Manukan? Mga manok. Nagbabahog si mga manok. Pambulang. Opo. Ayun. Oh. Pero man, ang tigataw sa imong nadidisponer ni Agumo kada aldaw. Ang suro si Mana po sa ako naghahatag ki 1,000. Oh, 1,000 suro si Mana. Suro si Mana. Di 4,000. Di Sa 4,000. bulan. Ano? Piran akin nindo? 4,000 gano'ng bulan. Ha? Dua po. Dua. Aram mo partner, depende yan sa level kan pagbuhay-buhay. Sa estratura kan pagbuhay-buhay. May mga lugar partner na simpleng mag-agom, kaya nga ni mabuhay na 2,000 a month. Sa sarong lugar na bako. Depende. Pero kung digdi ka, Depende sa lugar, so may cost of living. na So, pigapo. Mary Ann, kumusta? Dahil man ka muna dipisilan sa pagbuhay-buhay ngunyan. Nagigibuan mo po kiparaan. So, ang 1,000 na papagkasya mo sa Rosimana. Opo. Pwede mo na? Mary Ann! May idea ka na, tabi, kung si Say ining nag-upload sa imo. Ha? Iyo po. Si Isay! Ako Bicol, fertile. Ay! Congratulations! Ako Bicol Party List, katabang na! Kasurog pa! Alam mo niya nin Biyernes sa iling
mo peral sa imong ginanahan? Dahil po ako nag-online. Di ka pa di pa nag-online. nag-online. Pero nag-comment ka tabi, ano? Opo. Marian, congratulations! Gana ka nin 5,000 de pesos! 5,000 pesos! Ayan! Mary Ann, ano tabi ang mensahe mo kay Congressman Saldico sa regalo sa imong 5,000 pesos? Naiyak ako ah. Wait lang, gana si Mama. Ayan, Gana si Mama. Gana si Mama. Mary Ann, saan mo tabi pag gagastusan ining 5,000 pesos? Ano po, ibabahal ko po kay mga kay po ang kambatit ko. Kambatit. Batit Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico kan ako Bicol? Ta regalo niya yan sa imo. Thank you po talaga. Naku, pwede nabulig. Dako na bulig. Dakulang katabangan. Oo. Dako katabangan po na maski pa paano. Labi ang kaugmahan. Congratulations, tabi. Mary Ann, ano tabi yan sa imong bilog na pangaran? Mama? Ano po, Mary Ann V. Harabisi po. Mary Ann Harabiche. Alright. Congratulations, tabi. Pinsan mo si Nico Iscabiche. Yan. Tama. Tinataram ko nga nito, partner. Tama. Very good ka talaga. Nainutan mo ako. Congratulations, Mary Ann. May maapod tabi sa imong staff kan Action Co Center kung paano mo maklaim an sa imong ginanahan na 5,000 pesos. Iyo po, maraming salamat po. Congratulations, Mary Ann! Bye-bye! Opo, thank you po. Alright, partner, duman sa mga Ayan. ibatang mga kababayan na nagnanais din manalo ng cash, anong kanilang dapat gawin? Ayan, sa mga nagmamaut man manggana araw kay Mary Ann, simple lang ang Samuyang Mechanics, i-like lang ang Samuyang official Facebook page, Action Co Center, tapos ipadaraan sa indong komento kung nata kinakaipuhan indong manggana sa paagian kan mensahe. Tapos, ibugtakan sa indong telephone number asin magtag nin FB friends. Siringman, i-share ang Samuyang live episode. Duman naman, partner, sa mga kababayan tabay problema, aron kay itong nanggana kan tablet na subago, napiga-api siya kan side kan papa niya. Sa mga kababayan Duman sa mga may problema legal, medikal, o iba pang problema sa komunidad or kung anong klaseng pang-aapi ang inaabot ninda anong gigibunin. Ayan, otruhon ko sa mga kababayan tang nadidipisilan, may reklamo, hulita ka mo, inaapi, or igwaman tabi ka mo ng mga napapansin sa indong mga komunidad na bako tama, ipaabot yan asin ireklamo sa tabang ora mismo digdi sa Action Co Center, Embarcadero de Legazpi. May matabang tabi sa indong staff kung paano tabi ka mo aakomodaron. Siringman, suday tabi makaigdi, bisita ka mo sa Muyang official Facebook page kan Action Co Center, ipaabot sa paagikan sa indong mensahe, asin syempre, share to yan na matatabangan ka mo. Arog lang ka to kapasil asin kadali, partner. Ayon na, mga tugang, mga kabarangay, mga kababayang Bicolano, sarong simana, 5 aldaw na naman kita nagkairibadan ngunyan na simana, panunin pagtabang, panunin pagtauning ayuda, pagtaunin sorpresa, kaugmahan, pagtabang sa mga estudyante, pagtabang sa mga nangangaipo, nakamautan mga tugang ni Congressman Saldico nan ako Bicol, sa abot kang kakayanan makatabang sa mga kapwa niya Bicolano. Ayan, patunay yan ang ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. Mga ka-aksyon, inabot na kita kan oras, tangaling kitang paramihan tras na magpara, mag-irilingan liwat kita sa masunod na simana. Kamihan sa ilong nakairiba, Dengiba, Remy, Araneta Mindones, and Ma Salvador kan Bicolanja. Ako man po tabi ang sa indong lingkod, Mr. Siram, Joshua Martinez, salamat, God bless Bicolania, mapasatuyang Siram asin, mabuhay! Mahal na pagkahapon, asin, salamat!